iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita, ket nagapo kanipagayam tayo a Valerie, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kayo manpay iti naragsak ka na bindisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg ditoy programa. Nakapagsurat akmet tapno inakibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Padas ajak tupulos malipatan. Padas anang ipaay iti saem ken gura iti kaunggak. Ket tunggal kastoy nga umadan iti eleksyon, malagip ko dagiti pasamak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Tumaray a mayor ni Papa kunam Grace? Wen Alfred, dayta ti imbaga na idinagsarita kami itay jabalay. Ay sus, amo namat nga ti agdama a mayor ti pagpapaaya kita. Ang kalabanan nakit din. Ay, wen nga rod. Naibagami mat ka ni Manong Jun dayta ka ni Papa. Ang awan mat kanot parikot. Ngamin, talaga kano akas ta ti politika. Wen ngam amo namat no kasano akapudot ti politika dito'y lugar tayo. Kapitan Tupay, gibusan dati biyag na. Mayor tulakit din. Sapay kabusor unay ni Mayor ti partido ang nakilain apan na. Alfred. Kansaan lang nga dayta. Amo tayo mat nga igam ti agdama a Mayor dagiti umili. Anya nga iti laban ni Papa. Dayta nga rod kat. Dayta ti puon ken makagapo. No apay akayat na akabalubal ti agdama a mayor ita. Awan ka no ngamin ti makaiturod a lumaban ken kuana. Isu ka no ti agbalin a boses ti umili kontra iti agdama a mayor. Tapno malinisan ka nun dagiti illegal nga aramid. Siyak ti madanagan iti kasta desisyon ni Papa. Nagtangkan mat nga rod ti ulo na. Ipilit na ti kayat na. No namin ano kun akinasarita. Ngam saan ka nun nga agbaliw ti pangadeng na. Anya nga tano kasaritam ni Papa. Bareng sikat ti denggan na. Wen man, mapantantuin ton malum iti balayda. Masapol ang makasaritak ni Papa. Makapadanag ti kastangar aramiden na. Wen nga rod Amo namat asan a bareng-bareng ti sumrag iti politika. Nang runa ket dakkel a pamilya ti kabalobal na. Nakaluto ka ka din. Bakit? Wen lakay. Itaypay Aggao ka nga ruden Mga rabiak pa'y. Sakbay mapanak ag duty. O sige, mabiit lang nga rod tagauak. Ni Valerie nga'y. Ayabamon, tagigiddan tayon amangan. Valerie! Umay ka, tamangan tayon! Wen, Mami. Anya nga itiin luto masidaan tayo. Balatong analaukan iti karnit baboy. Mala, agtugaw ka ditan, tamangan kamutan. Wen, Mami. Valerie no oras ti panangan, respetuan ti makan. Sana day ta cellphone ting kaigigaman. Mami! Okay kayo lang ka di. Asino tagi Joy? Diyaga mo. Di mon panunutan day ta. Tinapatag. Saan tayo ano? Alfred! Dayto yan ti pagbutbut nga Papa.
Idi pa'y lang amin nga ibagbagak kada kayo delikado ti sumrek iti politika. Grace, iha. Agkalma ka kumalaang. Maibagayo ti kasta. Ngamin, saan ada kayo tinakapasamakan na papa? Amuyo ka di nga aging gaita kat mabutbutangak pa'y laeng. Awan ti romba nga pagbutngam, iha. Natalged kayo dito'y balay. Kas makita mat, ado dagiti tao nga agbanbantay. Nalabit apang butbuteng dalang dayjay. Hangem, saan dantong agbalige? Sa anak nga agsanod. Ituloy kulata ti panagkandidato kas mayor ti ili tayo. Hanggang papa. Awan ti makay tured a lumaban iti agdamaan na katugaw iti munisipyo. Ngamin, mabuteng da kadagiti pangta a maaw-awat da. Kaya't naasawan, saan da anapudno iti sinapataan da. Siyakla ang ti makay tured. Iswa siyak nga rod ti agbali na buses ti umili para itinapinpintas a masakbayan ti ili tayo. Nga uray pa kay sagmakan min a pamilyam. Kasta ka di papa. Ni Auntie Konsing mati umawawag. Sumbatak. Hello, Auntie. Hello, Grace. Ni Alfred. Napaltugan. Intaraydan iti ospital. Anya! Kunakmat ngamin nga uray di kan mapanag duty iti rabi. Anya nga ita. Danag mo na ya. Daplis laang matisugat ko. Wan, ngam kasanon no nakarkaro pa'y ngam iti day ta tinapasamakan ka. Masamang damo, mahirap mamatay. Naa, tada pa'y laganas mo amang rabak iti kasta kasasaad mo. Adayo iti bagis ko naklangarudan bakit? Ay, anya nga tanwag bakasyon ka pa'y laang. Agsublikan to inton malpas ti eleksyon. San amabalin bakit? Dahito iti sinapataak at trabaho. Iso arumbang nalaang nga rod, nga ramidak ti trabaho. Wan nga may sagmak kamat. Kan may sa, delikado ti trabaho yo ita. Nang runak at napudot ti agsinumbangir a partido. Ay na, jak lakit di ka ba no at dadakas ang mapasamak kan ka, Alfred. Mami, kumusta ni Daddy? Kasi ti Diyos anak ko, nasaya at matikasasaad dya amam. Imbaglaangan tasaan unay agrabi tinalakam na asugat. Gapo iti pan nakapaltog na. Nakabutbutan matan dito lugar tayo. Saan mo't asigo na kastoy Ay, huwan nga ron. Manipod dayjay a mayor tinagturay dito'y lugar tayo. Nagbalin matan akastoy. Napudot ti eleksyon. Di mat, ado pa ti paayuda na. Kan, ado dagiti activities ti munisipyo. Kasla na kasingsingpot mat. Nasingpat ngam iti ununag na. Rinuker mat ti aramid na. Ay nahadyak maliklikan ti agdanag anak ko. Nang runak at maysa ti amam kadagiti gwardyana. No apay mat ngamin nga imanugot ti amam nga agbalin agwardya dayjay a mayor Apay no umikat laangan ni Daddy kan kuana. Imbaga kun dayta iti amam. Ngam saan kano amabalin. Ngamin, iso kano ti sinapataan na at trabaho. Iso nga aramidan na kano ti amin akabailan na. Tapno protektaran na ti boss na. Awan nga ro tinagdumaan da kan ni Lolo. Uray maisagmaktan, basta mailaban da lang ti sinapataan da. Ay, huwan nga rod, anak ko. Ala, bayan yun, Mami. Saan ko maaday ta ti pakais-estresan nyo? Ang mga nanyapay kit di ti mapasamak kada kayo.
suportaran tayo latanda lolo kan daddy. Anya? Nag-back out ti may sa kandidato iti kinamayor kunam Alfred. Wen bakit? Isumat tintiks ni Sarge. Katitiks na launay. Apay ka no? Anya ti makagapo? Apay nag-back out? Awan mo timbaga na arason. Nalabit nga damanan pang taan na awat na. Wenno saan? Amangan nung binutbutang manan ti agdama a mayor. Ay na nakabutbutangan at talaga. Apay no ag-transfer ka laangan lakay. At dayta ka manan bakit? Di mat na pagsaritaan tanday to'y abanag. Alfred, Relax ka lang ka di. Awan ti dakas ama pasamak kanyak. Ni papa ti idandanag ko. may samat da ijay anatangkan ti ulo na. Urayan nan sapay nga dadakas ama pasamak santo agnakam. Panagkunakit saan nga agpaabak ti agdama a mayor. Kayat ko asawan. Dinan kayat nga ipasublat ti munisipyo. Anya, ni, pagkunaamat Alfred. Apay di mo ayan adlaw akabagyan na matla amin dagiti innala na akalain up na. Ti si mayor, ken dagiti councilors na. Agraman kapitan, agingga kadagiti kagawad. Isuda matla ang apamilya. Uwan nga agpaisoan niya. Ay, una yan ayat ti politika. Anya la unay ayat ti dida mapanawan di ta munisipyo. Siyempre, sa balilat tano adda kay ti posisyon. Maaramid mo amin na kay kayat mo. Aramid nga puro illegal kunam a. Maditag parparik na kanyak abakat. Nasken nga alukoyan tan ni papa. Ngagsanod iti posisyon. Sakbay nga dada ka sa mapasamak. Nadamagyo ka din ti panag-back out ti may sa kadagiti kabalubalyo iti kinamayor, papa? Wen iha. Nalabit a pinangtaanda kat nagbuteng iso a nag-back out matan. Kanya nga tanwag back out kayo matan. Delikado no ituloy yo pa lang ti panagkandidato yo. Husto ni Grace, papa. Di tayo ngamin mo. Noan niya ti sumaruno nga addang dagiti kabalubalyo. Nang runakat, dudwa kayon anabati ti dayta a posisyon. Saan? Jak to polos agsanod wenno ag-back out. Jak to i-withdraw ti kandidatura kas ama ti ili tayo. Papa, Pasensya kayon. Ngam saan dako na malapdan. Ilaban ko ti karbangan dagiti maidadanas nga umili. Siyak ti manglinis kadagiti illegal nga aramid ti agdama nga administrasyon. Tapno agsuble iti sigod ti ili tayo. Daytoy. Ay. Saan gayam? Daytoy. Ops, ops, ops. Touch move, lolo. Ay, unan niya. Okay. Daytoy nga roden. Sigurado ka kadi, lolo? Wan. Sure na sure. Check! Ops. Dito'y manen, Check manen, lolo. na. Naglukon. Sinaor naksamanen apok. Saan mo't lolo? Patas nilabanan niya. Sa balin samot ngamin ti pampanunutan niyo. San matapok? Talaga nalaing kan nga agay ayam iti chess. Siyempre,
Gapu iti dayta matungpal ti kalikagumam akabarbaro alaptap. Apok. Paiso, Lolo? Wen, itadton ni Uncle mo nga Alex Kenka, apaman asumangpat. Wow! Thank you, Super Lolo. I love you. I love you too, Apok. Hala, panawan ka pa'y dito'y. Wen, mapanak lamang alay ti merendaan ta. Urayan nak dito'y. Sige, Lolo. Lolo! Lolo Arturo! Mami! Daddy! Tulungan na kami! Gusto day ta pa nagsangit mo. Bakit? Awanan ba inti nangaramid iti kastoy ken ni Papa Alfred? Awan konsensyada. Bakit? Ang bayad da iti kastoy nga inaramid da. Singirak ida. Huston ko nakman. Tangiwat mo. Di mo kong napigsaan ti agsao. Amang ano at damakangag. Kan idanon da. Manipod ita. Awanan kabutang ko. No talaga naturad da. Lumaban da iti patas ken sangon-sango. Saan kita patalikod? Grace. Pagnumat saan ka di? Pinatay dati amak nga awan pulos laban na. No talaga damat lang. Lumaban da iti sangon-sango. Saan kat nga aglamlamang da iti likod iti addo a tao da. Anya ka di Grace. Huston ko nakmat. Pangaasim. Di ka agar-aramid iti mabalin apa kay sagmakan ti pamilyata. Naitakat nga mintirigat kan ka, Alfred. Napatpatagsamat ti panagtrabaho iti dayta at tao. Ngamda kami a pamilyam. Saan nga iti kasta? Siyempre, napatpatag kayo kanyak. Ngamin, da kayo ti pamilyak. Isu apa nga asim, taos to kumanday ta. Asikaswan takit di ti pan nakalamay ni Papa. O sino tinangaramid iti kasjay ka ni Lolo, Daddy? Jag amo anak ko. Dalabit may sakadag iti kabalubal na iti politika. Ti akin aramid iti daytoy. Ngam, apay nga inaramid dati kastoy. Apay, Daddy. Naskan ka di amang katal da iti biyag. Tapno iso na lang kagturay iti daytoy alugar. Anak ko. Ubing kapay. Panagkunag. Kat saan mo pa'y amaawatan dagiti mapaspasamak. Iso ano adda mangag mo. Di ka kumamakibiyang. Uwan. Para lang ka dagiti natataengan dagiti abanbanan. Kayat mo't salang matakaluban tinagas nga aramid ti boss mo, Daddy. Valerie. Husto ak, saan ka di? Apay agas na kayo, Daddy. Apay adi na kami kabailan nga isakit. Manipod ka nagiti managdakdakas. Apay abinaybayan nyo a pinatay da ni Lolo. Apay, Daddy. Anak ko. Awan amo kiti napasamak ken lolom. Nalabit asabali a tao tinangaramid iti kasjay ken kuana. Di kag nanag. Day karigatak nga amwen. No asino tinangaramid iti kastoy ken ni Papa. Daddy. Ala.
Gustunan anak ko. Di ka nagsangit. Tinasayaat. Ing kakitaan ni mamim. Itay pa'y ngagsangsangit itayan ti bangkay ni Lulong. Auntie Joanne, simbangpat ka din da, mami. Awan da pa'y, Valerie. Ang di ka madanagan. Tain bilin ni mamim ti panangasikasok kan ka, kabayatan ti kawan da pa'y. Ibagam lang, no niya ti kayat mo. Numabisin ka, ibagam, itikas ta, ilutuan ka. Okay ak lang, auntie. Nabsugak pa matkiti. Nanganak namin itay ija pagadalan. Kasta ka di? When, auntie? Gatas. Amang ano kayat mo ti uminom iti gatas? Saanan, auntie? Ayaban naktulangan iti silad ko. Intun sumangpat da, mami. Agpilasak labiit. O sige nga ron. Amang ano paawid na matkit din. Siguro, kasta unay aragsak dayjay a mayor anya. Di na nabailan a pinag-back out ni Papa. Iso nga inala na iti dakas awagas. Siguro, agkat katawa itan. Ngamin, awanan dagiti dua a kabalubal na. Nalabit akas bakit? Napag-back out na ti Maysa. Dinitpul na ti Maysa. Nagawan kat a konsensyanan. Anya dayjay Alfred? Ay sus, naflatantan samat bakit? Mabit lang takitaag. Alfred! Alfred! Mami! Daddy! Apay a pinanawan dakmatan. Kasano agpaitan. Valerie, Awanan konsensya dagiti nagaramit iti kastoy, Auntie Joanne. Pagbayadak ida. Gapo iti kastoy nga inaramid da iti pamilyag. Imo na ni Lolo. Ita, dadadi kan mami mat tinagaramidan da iti kastoy. agkalma ka kumala ang balasang ko. Ubing ka pa, tapno panunutam day tabanag. Patya ka maawatam tumatla ang tiamin. Inton adnakan iti husto atawan. Naulipit da! Agbayad da iti kastoy nga inaramid da! Di tay amo, no asino ti pudpud no anangaramid iti kastoy kadagiti dadakkel mo balasang ko. Awanan sa bali ang mga Saan balasang ko? Di ka agitudo iti tao, no awan mat natalgad nga ebidensyam. Uray siga kadimat. Kat mabutang ka iti day dya at tao, auntie. Saan nga iti kasta, Valerie? Pampanunotag lang ti mabalin ang mapasamak kada tayo. Nang runakan ka. Iso apangasim ka di Di kan agibalikas itinuan niya di taanagan. Auntie. Kas nakon. Maawatam tumatlaang inton addakan iti husto atawan. Di ka agdanag da saan ka abaybayan. Addaaklaan dito'y nakasuportakan ka. Kan may sa adapay mat ni Uncle mo nga Alex. Kan adapay ni Lola Makunching. Patsak asaan da ka abaybayan balasang ko. Miss F, 5 atawan matan tinapalabas, manipod daydi apasamak. Nakalpasak iti 4 atawan a kursok, kat ita madama nga agad adalak iti low.
Ti kunak idikat iti pelikula laeng a mapaspasamak ti pamapatay agapo iti politika. Ngem saan gayam, gapo ta mapaspasamak matlaang daytoy iti pudpudno a biag. Natiliw nga rod tinangaramid iti kasya iti pamilyak, ngem sigun kenkwana di na mabalin nga ibaga no asino ti adda iti likodan ti napasamak a pammapatay. Aging gayta jak payla ang maawatan no apay ang masapol nga aramidan dati kasjay iti pamilyak. Nasingpet day dilolok kastamatan dagiti dadakkel ko. Ngem no apay nga inaramid dati kasjay. Nasakit paylang tinakam ko nang runa no malagip ko tinapasamak kadakwada. Adda dagiti gundaway akayat ko ti agibales. Ngaman yan takaslawan matpiman mabalbalin ko. Aging galaangan ditoy Miss F, ket agyaman unay itiing ka pa ng yornos, para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Valerie. Ken ka pagayam, Valerie. Mariknak ti sakit ken saem kabayatan ti panangbasak ditoy surat mo. Makipagladingit kami iti napasamak iti pamilyam. Kablaawan ka, gapu iti kirad ti pakinakam mo anang lasat kadagita apasamak. Di mon gamden ti agibales, taamangan nusikan to ti agbanag a nakakaasi. Italak mulatan iti Diyos ti amin. Kumararag ka kenkwana ket dawatem ti pannarabay na. Agadal ka, aging ga amakalpas ka. Patyak nga isumatlaang ti kayat ni lolom, kastamatan dagiti dadakkel mo. Alakastan pagayam Valerie, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Insurat para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intay drama ita, ket naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga Aymi, manipod probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisakmet a nagsurat gaputa kayat ko nga ibinglay to'y padas ko. Padas apatsak apakadawan iti adal, ken mang tadliwliwa kadag iti padak adumdumngag. Kidawak nga ilingan na kumalatan itinagan nga Aymi. Agmay may sa aklaang nga anak. Daksanggasat tanasapa akmet ana ulila. Pimusay ti inak gapu iti sakit. Kastamat laeng iti amak. Iso adim makkelak nga rod iti puder da lolo ken lolak. Iso na laeng tanagsaruno damat laeng apimusay gapu siguro iti kinabaket ken kinalakaydan. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysa. Lola, apay a pinanawan dakmatan. Kasanuak pa itan. Awanan ka duwag, Lola. Oy, Amy, gusto nanda ita. Overacting ka mat. Itay ka pa asangit ita abay ti bangkay ni nanang. Makarengreng ka na. Maladingita naglagamin uncle. Kasanuak pa itan. Tawanan da lolo kan lola.
Awanan kan kanwa kangkel. Wen, ngam di ka agrungaab akasta. Agluha ka lang. Saan ama sapol nga irungaab? Wano ipigsam tagsangit. Uncle Raul. Mga pasong na dangdangga. Nagsakit di tinabayag. Magsangit ka, agluha ka lang. Saan ama sapol nga ibigsam? Nawatam. When Uncle. Tangayawan mo tanda na ng kandatang. O may kalangan agnaad ija balay mi ay mi. Agpaiso, Uncle? Wen, agnaad kan kada kami. Nga magagat ka. Ngamin, jak kaya ti sadot akabalay. When Uncle? Kan nagsardeng ka pa ilang agadan. Tapno matulungam na antim alorna kadagiti trabaho ija balay. Amom tagluto. Amok, Uncle. Nasaan nga rod no kasta. Agluto, aglaba, kan agdalos taramidam. May mayatan ti kasta. Kamtag may saka dito'y da na balay. At least si Jay, taadda kami akadwam. Adda kami amang isakit, no bilang taadda mang dangran ken ka. Agyaman ak, Uncle. No makalungaw tayo to, di tuloy mong agadal. When Uncle, ket agyaman ak unay kada kayo. Agdalos ka dito'y kusina. Kalpasan na, ijay kwarto mi. Kan punasam amin atawa, wan? When Auntie. Agawa am ti agdalos, tagluto kan tupay inton madamdama. When Auntie. Kalpasan ama kaluto ka, laba am to amin, dagiti inakas ko a kurtina ken up ti kama. When Auntie. Numalpas mo to amin, dagiti ipapaaramid ko. Ingkan to alaan te inorder ko asaba ijay ayan damari mercy, ha? Pangan-anwan niyo ti saba, Auntie. Aramidak abananak yo, ta isursur mo nga ilako. Ha? Oh, apay, di mo kaya? Masadot ka nga agisursor, kasta ka di? Ah, ay kwa, Auntie. Kayat ko, nagagatak amang isursor. Banana Q! Gumatang kayo! Banana Q! Ay, nagrigat gayam ti awan tatang kananang na. Ay, nabanog ako. Ngamjak mat mabalin ti agreklamo kada anti kan uncle. Taong tandak matno ko ah. Ay, sakla makaina na. No pa nagtuturo ganiti rabi eh. Sapay ko mata magatang amin to'y lakok a bananak yo. Iti kasta, masapa akmat a makaawid. Bananak yo! Gumatang kayo! Simangput kamot gaya man kanakan. When uncle, Kat, nalakom ka dimot lang amin timpala ko ng tim. ada na bati addo uncle, ngamkinan kon ata mabisinak mat itayon. Apay ngay, isupay ko matibayad day. Apay, di ka nangan aya idagsapa sakba arimor ka. Nanganak uncle, iso na laang ta mabisinak mat ngamin unay itayon. Inton maminsan, agbusog ka, tapno saan mo akanan tilakom. Sayang mati mapaglakwam kumay ti dayjay. O ala, bayamon na kay. Dayjayan ti tangdan na naglako iti bananak yan. Ha? Yag mo amin tinaglakwam, ay mi. Adtoy auntie. Aginanakan. Kalpasan na, ingka agluto iti pangrabyan tayo. Ilakok ti balay kan luti day dinanang kan tatang bakit. Kasanong ko mga ilako, ket ni ay mimot tinakanagan ichay. Iso tinangipatawidan dagiti dadakkelyo. Gaputa isukat nga rod ti panakabagi day di manong Armando akabsat mo. Well, nga madamot kanyak ti papeles ti balay kan lote. Kan maysa, kanakakmot na imi. Adda iti puderta. Isong adda nga rod karbangak amang ilako iti dayjay. Kat adang harudan bayar mo. Ado ti bayar ti house in lot. Nang runa no napintas ti lokasyon na. Makamu ka nga rod araul. Well, tapno da pang negosyo ta. Kan pagtuluyon ta matlaang nga gadalay mi. Iti kasta, awan mo't may bagbagana. At dakan ka lakay.
Anya ngay negosyo ti plano. Panunutan tanto na imbag. Inton may gamantanton ti kwarta. Bakit? Magustuak ti lokasyon ti balay kan lote ngay laklakom, Raul. Ket kasano ngay madam? Gatang mga rudan Di ka madanagan. Tasan kumot nga ipangina. Damag ko at ikaanakam kano matinakanagan dito eh. Apay ngay asikati mangilaklak ko. Ay kwa. Kasto yung amin madam. Pudo nga iso tinakanagan dito Tay sukat nga rudti nang ipatawidan dagiti dakalmi. Kaspan nakabagi day ti kabsat ko nga ama ni Amy. Iso na lang takayat ni Amy ti agtuloy nga agadan. Iso napagnumuan mi nga ilako ti balay ken lote. Kasta ka di. Wen, madam. Sigurado am laang nga awan to ti agbalin aparikot. Inton gatang kunday ti adaga. Awan, madam. Masiguradok da ita. Sige, gatangak nga rudan, Raul. Itatanala ko mun ti balay kan lote. Anya ti planong raon. Pampanunutag nga ron na niya ti meta negosyo. Pangalan nga ta? Bagasan, water refilling station, bakery, wano pigiri. Ay kat kumpurme kan ka alakay. Tinapatag adda pangibautam iti kwarta ang naglakwam iti balay kan lote. Iti kasta saan amapukaw. Wani nga ron. Anya nga tayo ti kasayaatan ng negosyo. Aywan, kasano ni Amy? Agtuloy matlaang kadingagadan. Una, pagtuluyan ta. Tauray malpas na lang ti high school. Mabalinan. Mani, gumatang kayo itinalinta, Mani. Gumatang kayo. Neneng. Ay, wala na. Naggagat kamot ten balasan ko. Ay, wala, tamaong tanak ngamin, wag sadut-sadutak, nana. Kasta ka di. Sa dino nga iti balayo dito eh. Asidaglaang dito'y nana. Ay, da kayo ka diti nakagatang iti sigod a balay mi? Awan. Anak nakakadi ni Raul. Ay, saan nana? Kaanak-anak. Awan anak da kanyang ti Lorna. Kasta ka di. Natay nga minan dagiti dadakkel ko. Kastamot tanda lolo ken ni lolak. Sigun iti day di lolo, daytoy kanu abalay ti panakatawid day di tatang ko. Isu nga impanaganda kanyak. Isu na lang ta inlako motten ni Uncle Raul. Tapno adda kanu pagadal ko. Kasta aya. Wen, isu makipagnanaedak met ita ija balayda. Ay, manungay gayam tigatangan yung ama ni nana. Kwa. Gatanga kami nun balasan ko. Iti kasta, di kan mabannog amapan mangisursor. Agpaiso nana? Wen, mala. Kwentaam numano amin dayta, taiso ti bayadak balasan ko. Ay na, agyaman ak unay nana. Ayan tinaglakwam, Amy. Adtoy, ante. Kasta agtrabaho ka para iti allowance mo. No di ka agtrabaho, awan mo't pangalaam iti igatang mo kadagiti ka sa pulang. Iso nga agagat ka, wan? Wen, ante. Narigat mo't no puro libre ti itadmikan ka. Malugi kami mo't akin ni uncle mo. Iso nga sam nga rot ti agtrabaho. Tapno addang mo't gunggo nami amang pakpakan kan ka. Nawatang. Wen, ante. Mala, ingka nga ro dan agluto. Apag huston to, inton sumangpat ng uncle mo. Wen, ante. Nakapsot gayam ti water refilling station. Basit ti maganan siya iti binulan. Anong santan aging ga masubot ta tinagpuunan talakay. Ilakoksan. Ipasublat ko iti sa bali. Agraman ti pigiri. Ilakok mo't amin na nababoy. Anya? Agpautang talagan. Nalaklak at trabaho na. Kaya't mo asawan, agpaporsyento ta? Una, 30%. Bakit? Ay, kasi ka nga ruta. Imbagkan ka ta, business-minded ka. No siya, awan amok ka dagita. Suportaran ka latan, lakay.
Agsardeng ka pa'y lang ag-eskwela, Amy. Awan nga minin kwartang aramatam. Anya? Kunak man no usarag tinaglakwan yung iti balay ken lo ti atawid ko. Ha? Ay, kukwa. Sanda pa'y nga minabinayatan ka na kan? Inutang da. Kasta aya, uncle? Wen, iso nga agsardeng kan. Tani, awanan pagpaadal miken ka. Ang uncle, kayat ko ti agadal. Iti kasta, adan tumat ko mamay pagpanakkel ko. Kasano aklangan ngay no sa anak a makaadal? Apay ay adi ka makawawat ay me. Saan da ka nga rudin akabailan apagadalan? Kan, saan da abinayadan ti balay kan lote ngayon lakok? Iso nga agsardeng kan. Agtrabaho ka langan dito balay. Nawatam? Lunes ita, apay, awan ka di klaseng balasan ko. Kwa, nagsardeng ako nana. Di umot ngamin ka no binayadan ti balay mi. Iso lang deje tinamnamaag apagadal ko. Ha? Nagkunadyak binayadan, balasan ko. Ni Uncle Raul nana. Bayadan niyo kumantap no ada pagadal ko. Anya, ay saan na pudno day tabalasan ko? Ay, kasi kamot. Luklukwan na kalaang ni ulitag mo. Ha? Anya ti kayat yu asawan nana. Ubing ka pa'y ngamin, balasan ko. Iso adi mo pa'y maawatan ti amin. No kayat mo, siya kun timang paadalkan ka. Ha? Awan anak ko, gaputa nagbakbaket ka abalasan. Dagiti laang kakaanak ka ti pagadadalag. Kat numanugot ka, agnaid kan dito'y balay. Ibilang ka kaspudpudno a kapamilya. Saan kayo matakap-kapin ano nana? Saan kayo akabagyan? Kababain mat Awan rumbo nga pagbainam. Pudno asaan tangag kapkapin ano, ang maasyanak ka. Isakit ka. Saan akas kadagiti mismo akadaraam nga alalilaan da ka. Parparigaten da ka iti trabaho. Imbes apagad-adalan da ka kuma. Kat di ka mapan. Awan mo't kat ti parikot ka da kami ay me. Lokasta, palubusan dak nga ampunan ni Nana Amelia, Uncle Raul. Katwa na. Apay kung mga alapdan ka. Nulakit di takayat mo, di mapan ka. Kay kayat ko pa'y kit di Ha? Kwa. Tigay ko sawan, nasasaya ti jay tabak nang day bakit. Maitid na amin na kayat mo. Amangan no pagkadalin na kapay day jay. Ngamin, awan pangikastaan nan iti kinaado ti kwartana. Iso nga rod ti ko Nana, Uncle. Pagkadalan dak ka no. Kayat ko nga minunay ti makaadal, Uncle. Iso asapay ko mata maawatan dak. Awan pa rin ko titiday tayo me. Kas na kon, nasaysaya at amapan kay jay, tadda mabalinday jay bakit. Makapangan kay tagkakay mas amakan ijay. Iso sige, mapan ka. Tawan mo't mangiparparit. Oh, lakay. Di mo unay ti agsida iti karne. Nang runa da kita taba. Kin inayadam man ti mangan. Kasla ka may bibusan. Jak mga makapangan no awan titaba ti karniya si Dag. Bakit? Ay, unay kalakit din aya. Iyag mo man dagitan ataba. Na, sabi nga, di mo iya dayo ti si Dag na jak penabsog. Sakto man lang ang tagpalingki. Kanayon akas to'y tigat-gatangam amasida. Pasig atabtaba. Kasta nga rod ti kahit ko nga si Dag. Karning at taba-taba na. Baybay anak kadilag. Jak makapangan na awan taba ti karni si Dag kunakmanan. Mala, yung mo na tatay busag. Sayang tinggatang ko.
Lugi amin ang dagiti negosyo ta bakat. No pinaggidan mo ngamin nga inibatan ti water refilling station kan ti pigari lakay. Wana, tawan mo nga rod magangganan siya ta. Agbambanog talangi jay. Ngam kita amita. Awanan. Namimpinsan maten analogi dagiti rinugyan ta negosyo. Kunak man no kunam anapig sa day utang business. Ang awan madlat ta. Ay, wan nga rod. Adong agpaiso ti pautang ta. Ngam, awan mo tinagbayad. Nagrigat tagsingir. Kasanuta pa'y itan lakay. Pangalaan tan ngay iti kanenta. Daka mo bakit? Makaumat kas to biyag. Timat gaya man balay da Uncle Raul ti malabsak. Tinasayaat, dumagasak man. Uncle Raul! Auntie Lorna! Umayak man! Yahoo! Ni Uncle Raul mat pinakaturog iti indayon nga da iti balkon ti balay da. Jakon si nga baliwak tulatan ti dumagas. Uncle! Uncle Raul! Uncle! Uncle! Tulungan na ka, Amy. Marikat, umahan. Diyos ko! Carol ba? Tulungan na kami! Ni Uncle Raul! Sana makaangas! Tulong! Hello, Auntie Lorna. Oh, Amy, si Kamat. Apay, anya ti masapol mo? Ni Uncle Raul, Auntie. Intaray mi dito'y ospital. Anya? Apay, ano ti asawa? Naatake ni Uncle, Auntie. Madama atamtaming ang dagiti doktor. Anya nga ospital ti ayan nyo. Taumaya kadagos. Sige, Auntie. I-text ko ti address ti ospital nga ayan mi. Urayan da ka dito'y. Darasag pa'y tagpataray. Tapno makasangputak kadagos ija ospital. Ay, nagbuntog lakit din aya. Ti sarsaron mo kalugan. Ay, overtake ak man langan. Ha? At datrak ka masabat ko. Diyos ko, di mo ko mabaybayan na Auntie ka ni Uncle. Di ka na yagladingit ay may panasam ko. Amangan no makapadakis kan katikasta. Makaasim at da Auntie Lorna kan Uncle Raul na. Nagsarunod at lakit din na ospital. Agtalag kay di Diyos panasam ko. Patya ka di na baybay ang dalor na kan Raul. Kumusta kan, Auntie Lorna? Ay, awanan. Pinutadan ti sakak, agapuanan ti pan naka-aksidente. Auntie, Awanan sir-serpi. Kasano agpaitan. di ka madanagan, Auntie. Tadaakmat ang mga sikaso kada kayo. Kumusta gayam ni uncle mo, Amy? Nasayat matanti ka sa sad na, Auntie. Iso na lang tasan unay ang makabalikas. Napiktaran ti panagsauna, gapo iti pan nakaatake na. Apay ngaya kastoy matan tinagtungtungpanan may gagasawa. Kasano kami paitan? Adto yan tigatas yo, Auntie, Uncle. Agatas kayo pa, isakbaya maturog kayo. Agyaman na, Amy. Ang iyang banag anak Oh, di ka agsangit, Auntie Lorna. Pakawanan da kami kumakadagitisan anasayahat nga nararamid mi kan kay ti kalabas palasang ko.
Siguro siya kanagan. Sorry. Papakawalan na kuma. Pakawalan na kami ganyan. Tren ba? Nagbalik kami. Ada all. Pitkin ka. Napalabason dayjay, auntie, uncle. Awanan kanyak dayjay. Tinapatag ita, katyag dama. Nalabit ang karma. Kada kami dito. Napasama kada kami. Kasano tapahitan lakay. Agpadatamutan na sana makatrabaho. Sakit na lugi mat amin na nanegosyo ta. Di kay madanagan, auntie, uncle. Ingka rin ni Nana Amelia at tulungan da tayo. Kat ikarikmat nga aging gat kabaanak, kan napigsaak. Jak tumauma ang mga sikaso kada kayo. Kas itiin ka rin ni Nana Amelia, tinulungan da kami. Iso tinakakaammo anang tangdan iti mga sikaso kada anti kan angkel ko. In pa-therapy na ni Uncle Raul aging nga inot a nagimbag, ket nagtrabaho daytoy kas driver kan gardinero iti balay na. Intuloy kumat tinagadal babaan matlaang iti tulong ni Nana Amelia. Nagturpusak nga rod iti kinamaistra ket mangisursuroak ita dito Ilocos Sur. Bumaket kan lumakay metten da angkel kan anti, ngem napigsada pay met at tumulong kadag iti trabaho dito'y balay. Kastamatan kan ni Nana Amelia. Dakkel a panagyaman ko iti Diyos gaputainted na kada kami ni Nana Amelia, nga iso tinakariknaak iti pudpudno apan ang ipatag ti maysa nga ina. Kanayon kong ay karkararag asapay kuma taikkan pa iti Diyos ida iti napaot abiyag tapno makadennak pa ida iti mabayag. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Aimee. Ken ka pagayam, Aimee. No apay matngamin ano maminsan, no asino pa'y ti saan mo akab kabagyan wenno kapkapin ano, isupay ti makatulong ken ka. No asino pa'y ti kabagyam, isupay ti mangidadanes ken mangululpit ken ka. Saan matkit di nga amin taaddamat dagiti kakabagyan ana ayatlat tamat at tumulong. Tinapatag ita ket nakaturpos kan ken nakaamiris metten da angkel mo ken ti asawa na. Ket sapay kuma taagbalin nga adal daytoy kadagiti papagayam tayo a makangngeg. Di tay kuman orayan nga addapay dakes a mapasamak kada tayo sa tayon to makaamiris. Alakas nan pagayam, Aimee, ket pagyamanak unay ti ingkapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Sakbay ti amin kayat kumanpay nga idanon tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo iti naragsak na bendisyon ken napnuan ayat a Paskwa. Kastameten a narangay apan ang pasungad iti baro atawan. Sapay kuma tamataginayon ti kinasalun at ti tumunggal maysa kada tayo. Kapya kuma ti agari kadagiti puspuso tayo. Saan laang nga itaapanawan ti Paskwa ken baro atawan no diket iti agnanayon. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu ken ipagayam tayo a glory. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas a jaktupulos malipatan. Padas nga aging ga ita ket kaslatag tagay na paylaeng ti kayarigan na. Padas anang tedsaem kada kami nga agiina. Ketapno nalawag ti amin, rugyak man ti agsalaysay idi adda akpaylaeng ijay Saudi. Hello, anak! Kumusta kayon? Okay kami lang, magnanang. Da kayo ngay. Ay, Rika! Roger! Umay kayo! Adaawag ni Nanang! Darasan niyo! Hello, Nanang. Kumusta ngay mo ti trabaho yu dito Saudi? Hello, Nanang. Kumusta kan? Si ti Apo. Nasaya at matlat ta ti kasasaad ko ditoy, anak ko. Nasaya at matngarod no kasta, Nanang. Wena. Napay, sa dino ti ayan jay amayo. Awan ka ti manan di tabalay? Kas iti sigod, Nanang. Adda manan ijay likod ti balay ni Tatang. As-asikaswan namanan dagiti taraken na amanok. Kaslay sungarudan ti asawa na. Bigbigat pa lang, isuntiat aprosan na. Anja? Wen nga rod isupay ti unaan na apakanan, sakbay nga agluto iti pamigatan mi. Nasaysaya atin na ti kasta. Ngam ti minalem amapan aginom ije tersena ni Antiyo at Teresa. Isumat lang nga isu, Nanang. Kat nominalam nga ibaon na ni Roger amapan gumatang iti arak. Wano saan? Mang dagas ije tersena ni Auntie Teresa sakbay nga agawid. Anya? Una yan. Talaga nga awansan pagbaliwan jay amayo. Na ito lang nanti kinaman ang nginom na. Rika, Rhea, Roger, bumangon kay ditan. Aldawan, nakaluto akon. Dahil tala manganan tiramidin niyo. Nahanya to oras ang Tatang. Ang alas 6 ay tiagsapa. Bumangon kayo ditan. Tadi kakit maladaw ang mapanag-eskwela. Nasa papay man. Anya alas sapa. Aldawan na rumrumwaron niya po init. Baka turturog akpay lang, Tatang. Madamdam apay. 5 minutes pay. 5 minutes dita. Bumangon kay kid din. Bumaaw dyan insagana ka pamigatan niyo. Ringam ka din nakitad din. Wen, Tatang. Oy, Rika, Roger, bumangon kayon. Aldawan. Hello, Lakay. Hello, Bakay. Kumusta kan? Kumusta ti trabaho? Ay, kanasaya at mo't alakay. Da kayo nga'y, kumusta kayon? Sa dino ti ayan dagiti anak ta. Awan na pa. Di na pa simangpet manipod pagadalan. Napanda nag-eskwela. Ay, anya. Webes pa'y lagayam ita. Ay, kunakit din no Sabado. Ay, sus.
Apay, kumabaw ka na yan bakay. Hawan nga tan-a. Bumakot-mot nga minan da tao. Agawid ka nga minain. Narigat no bumakit ka dito abroad. Ay, kahit ko launay ate agawid, lakay. Ang kasanon nga iti biyag tayo no agawid da. Sapay agis eskwela pay laang dagiti talungan nakta. Agdubli kayo dak abakit. Makikonstruksyon na kiti aldaw. Agpasada akman iti rabi. Scholar mo dagiti talungan nakta. Iso nga awan nga parikot karagiti tuition da. Ay, wan ngam kasanon nga iti inaldaw abalunan da, kan pamasahe da. Kanan tayo pa ngay. Kan may sa, awan mo't amok mabalin ko kuma pagtrabahuan dita. Tauray agawid ako ngagpaiso. Alangan mo't ngagmulmulagat aklatan dita balay. Kahit man ano ngay, no ko na mga mulmulagat ka lang dito balay. Inapateng, agdidin na tayo kadagityan nakta. Naragragsak mo't lang, no kompleto tayo asang kapamilya. Daita, ti kapapatgan, bakit? Ala-alawanan. Nangabak kan, Ricky. Bayam, panunutok ana imbag. No agri nyo akpay iti kontrata ko no saanen. Ala, agin inom kayo manan, tatang? Basit lang mo anak ko. May salangang botelya. Pangpayamas iti turog. Agas ti bambanog ko na naman. Wan nga minalam kayo matan nga uminom. Inton kwan, makaala kayo iti sakit yo, gapo iti day tangar aramiden yo. Saan mo ngamin nga ibagbaga Uray jak ibaga, talaga nga isumat lang titurong na, gapo iti kaiinom yo, tatang. Awagan man kit din ni nanang mo. Kaya't ko ang makasarita. Anyat orasan aya. Agalas 7 ni Tirabe. Alas 2 dapay lang iti malum ijay, tatang. Sigurado ang madama pa iti trabaho ni nanang. Umawag tumatlaang day jay, inton madamdama. Ited mundo nga rot adagos kanyak no umawag, word. Ibatik ti may sa cellphone ko, tatang. Rumwarak ngamin. Agsara kami ni Dominic. Ada na patagapagsaritaan mi. Da kayon tun ti makaamo amang sungbat iti awag ni nanang. Anya, masikog ka kunam Rhea? Wan, nanang. Sorry. Ay, unay kamutan. Second year ka lang iti college. Ang nagpasikog ka kit din. Ay, kasanon nga iti panagadal mo ita anak ko. Agsardengak pay lang, nanang. Unay kamutan, Rhea. Sinayang mo ti scholar mo. Ay, sinayang mo anak ko. Sana bali, nanang. Ituloy kong tumatlaang. Apa man ang makapagpasngayak. Tsaka mo ti bagak. Nanang. Malakat. Anya ngay nga rod. Adda ditan anak ko. Awanan mabalinan tayo. No diti mangsango iti agdama kasasaad mo. Nagsarita kami matan kini Dominic Idikalman. Kat naibaga na ano mabalin. Agkalay sa kamin sakbay at dumakkel ti tiyan ko. Dumanon da ka noon, nanang. Mal. Itid mo man nga rod. Kanitatang mo ti cellphone. Agsarita kami. Maipapan iti dayta abanag. Kumusta la kay? Anya nga iti nagsasaritaan nyo kadagiti dadakkel ni Dominic. Ay kat nalpasan at isaritaan bakit? Napitsaan ang tinasar dagiti ubing. So nga gawit ka. Datakadwa ka mangimart sa iti anak ta iti simbaan. Ket kasanungay ka no ti magastos iti panagkalaysada. Gastusan mo't laeng kadi dagiti dadakkel ni Dominic. Amangan mo't no namnamaan da nga da iparwarta. Nang runa ket amuda nga adaak dito'y abroad. Naipagamot kat di ti ama ni Dominic nga isudan ti makaambo iti amin na magastos. Amangan no nang ikarkari ka manen itinoan niya laditan. Saan mo't abakat? Ti ko naglaeng anusan da ano nyaman ti maitulong ta. Isuda ti lalakyan. Iso nga anusan da nga rod at gastos. Wala. Hanggang tumulong tamutlat tabakit. Marigat mo't ano awan na pulos ti may paruwarta. Uwan mo't kit di ah.
Okay, kasano? Magawit ka na, tapno takadwak ang manghimart sa itianak ta. Jak pa'y maipasigurado ti panagawid ko lakay. Padasok ati agpakada iti amok. Bareng palubusan nak nga agbakasyon. Angam no saan, awagam ni nanang. Ta isuntun ti kaduam amang imarcha iti anak ta. Anya? Ay, ininauna nga anak ta tiyag kasar, bakit? Apay, palubos mo ka de, di mo matindara. Uray kayat ko ti agawid no di nakmut palubusan ti amok lakay. Awan mabalin ko. Ken maysa, masapul ati kwarta. Masapul at tumulong ta iti magastos. Tapno awan mo't ama kun kuna dagiti abalayan ta. Ay na, nakaloklok bagmatan ti apo ko ta. Kung nga ron bagay, nagkagsan nga awiray. Makakita nga sa klutay. Ay kat ano sam alakay. Umuna nga apo ko ta dayta. Iso nga ano sam nga awiren. Agawit ka mo't nga minil, bakit? Ito kasta, maawa-awir mo matan ti apo ko ta. Awan lakay. Umadanin ti panagawid ko. Pagpaisaw? Wen, di akong agrinyo iti kontratak, agawid akon. Ay, nagsayatin lo kasta bakit? Kamaudyanan na, agditen na tayo matlangay. Wena, ay na, kailiw kayo ngamin una yan kadagiti anak ta. Agraman ti apo ko ta. Bakunak asya kung ti kararagsakan nga ama kan asawa itagun daway glory bakit? Tapay mo't lakay. Wan tanapat gamot langan ti daw ko. Napatgan matlangan ti kanayon nga karkararag ko. Asapay ko matagdin na tayo matlangan kadagiti anak ta. Unay. Agyamanak ta nagawid ka matlangan. Kalpasan ti dandani 5 atawan na kaadam ija abron. Ay, kapeditan atan eh. Ado umatan ti marikriknak. Kaya't kumatan ti aginanalakay. Iso ang nagawid akmutan. Sana bali bakit? Ikarit nga igad ko tagtrabaho. Iti kasta saan tayo nga agbisin? Alawanan. Ada mo basit urnong ko. Kan ada intad ti amok a bonus ko. Aramatik tay jay amang rugi uray basit laeng a negosyo. Isupay pangalaan tayo para iti inal daw masapsapol tayo dito'y balay. Wan bakit? Agtinulong ta para ka nagiti anak ken apo ko ta. Ay sos, arak manen tasang sangwam rikay. May salang mo na butil niya bakit? Kaslaan na bang panugak namin na nagpasada? Pampaimas iti panangan. Pampaimas iti turog bakit? Maimas mo nga agpaiso ti maturog rikay. Ngam, makadisturbo mo ti urok mo. Isaya? Ay, saan ba ta? Ay, Roger! Ayan na nga tayong palutok apulutan anak ka. Mabit lang na ito yung tatang. Ikisak lang ay. Imasa ma, tapno na imas ti Paris to yung gin asyat ka. Natang! Ay, Wen. Nagsweldo ka nun ni Rika. Kat nagpawit iti para dito'y balay. Inbagak asika ti pangipawitan na. Dagasim to, nintun aggapu kang agpasada inton bigat. Ay wala.
Imbag man ta nagpawid ya anak ta. Uwan, isumot ti nagdisnudo ang nagpawid. Diyak mo't nagkidkid daw. Nasayaat mo't nga ron no nalagip da tayo mo da pinawitan. Awan na, hanggang masaysayangan naklakay. Imuna ni Rhea, nagsikog, iso ang nagsardeng ang nag-eskwela. Agingga ang nakiasawa. Ita, si madutmutin ni Rika. Iso nga, ada iti ayan ti ikit na ang makitigtigid nga aglaklako. Kaya po, sayang dagiti iskolar da. Sayang ti kinasirib da. Ay, kat talaga kas tatibiyag, bakit? Anya ngay nga ron? Sana siguro agasat ni makaadal. Sana balay, ta dapay mo't ni Roger. Marang isunto ti makaadal kadakwada ng kakamsat. Gustunan, baby. Maturog ka, tapno makalabamot ni mami. Buli baby, na siya akong timang paturog, Rhea, anak ko. Oh, agi na kayo pa'y tatang. Kasangsang petiyo, anapan nagpasada. Ay, nakapoy nga ron ti biyahe ita. Isa, nagawin ako na. Sa to, agpasada yung malam. Nala, muto ni baby, na siya akong timang awel. Sige. Kam tulolo apo. La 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 la. Oo, makita mo. Maragsakan na nakakita ka niya. Unyag pa iso tatang. Sangit itay. Ngam itida kayo tinangigam. Agkat katawa mo. Gwapo nga min tilolo na. Oh, saan ka ni Apok, ah? Oh, ay na, baka parayaw ka talaga nga ubinga. Ala, kanayunan nyo nga minmat ati umay nito'y balay, anak ka, ha? Tapno, maawir mimat ni CJ. Ano, umay mo lang tayo, bati dito'y no ka, ha? Wan tatang. Baby, Bayan nyo tatang. Kanayunan minto ti umay dito'y balay. bakit? Apay lakay. Si mangpat ka din ni Roger? Uwan, itay pa'y Ikaman, iti gatang na iti Jean. Inumakin ton malpas ko ti aghalo black. Roger! Roger! Apay ka din anang? Ingkaman pa'y kano igatangan ni tatang mau itidjing. Uy, nabit lang. Isa na pa'y gulambit, nagitili niya pa kapano. Madamdama ka nubi ay. Sa madama nga agsalsalapay kadagiti linabaan na. Oh, ano ito? Nalpasan ti panaghalo black ko iti balkon tayo. Hostan tumot na mamaganin ton bigat. Palitadaag to, apama na malpasak ng agpasada. Alawin alakay, angam aginanakamot Di mo unay abuswan mo't ti bagbagay mga agtrabaho. Saan mo't kat aras day ta? Wan mat ka diya. Agam sayang nga rodya daw, bakit? Di kagda nagtakabalak man. Maminsan ton ti panaginanak ton malpas ko nagitar aramide. Aday ta. Naluto kon ti tuyo kung itlog apamigatan mi. Idasar kon, tasa akto agayab amangan. Anya day jayan? Diyos ko. Ricky! Ricky, agring ka! Tatang! Ricky! Tatang! Ay naapo! Awagam ni manang mo, Areya. Ibagam nga umay dadagos dito balay. Itaray tayo ni tatang mo sa ospital. Kartingam! Wala na! Saan? Ano po nila ito? Tatang! Tatang! Tatang ko! Pagimbati na kami matang. Apay tatang! Kami paiitan, Ricky. Kasano kami paiitan? Apay ngayon bati na kami matan. Apay! Agring ka dito, pang-aasim! Inga, Ricky! Tata! Tatang ko! Kasano paiitan
para iti pamilya tayo. Para kadagiti anak na bukom. Kasanon, Ricky! Abay ngaya pinanawan na kami mantan. Nayawag mo ka din, kanagiti abalayan ni Jay La Union, tinapasamak ka ni Ricky, anak ko. Uwan, tatang. Kay, anyang ay tikunada. Kaanaw tiyo umayda. Inton bigat ka no, tatang. Nasayat ba't nga ron no umayda adagos. Iti kasta, mabantayan na pa iti sumagmamano arabi iti bangkay ni Ricky. Tatang, kasano kami paitan? Awanan ti asawak. Kasano kami paitan kadagiti anak ko? Nasakit man, ang amlaskan nga awaten tayo ti amin. Nalabit nga na napimpinta sa plano ti Diyos ka ni Ricky. Kasta amatin ka na kayaw nga imbati na. Nagsakit, tatang. Nagsakit. Nakasalsalun at mati asawak. Ang apay akala at matlatan na natay. Apay ngay tatay. Ay, talaga, ano sakit. Nang rurak at biglaan tinapasamak. Kas nakunakaw na nakaw. Nalabit nga na plano ti Diyos. Iso nga awan mabalin tayo, no, diti mga klon, iti kasta agasat ti asawam, anak ko. Ay na, Ricky, anak ko, aya. Apay nga, aya pinanawan na kami matan. Apay. Nabayaga dita nagkit-kita. Kano lang idinagsarita ta iti cellphone. Gamita, bangkay kamata na sinang petag. Ricky, anak ko, Ricky. Ay, unay matlakit dinagasgasat mo, anak ko. Dudwa kay langarunan nga ang kapsat. Ngam nasapa ka payapimanaw. Ay, unay yan na yan. Uray na laing nga aginom iti harak ni Ricky, nanang. Di da kami pulos pinaybayan. Sanda kami abinisin. Nakasingsing pati asawak, nanang. Hindi na pa'y pulos kinabkabil dagiti anak mi. Manipod ubing da. Aga pa kami man. Isumat na ang adagos, ti umuno na makisarita kanyak. Isu ti agsori, isu ti dumawat, iti pasensya. Ricky, anak ko. Ricky, burinak ko. Apay kaya pinanawan na kami matan. Apay kaya, anak ko. Ay, nagalupay piman, di plano na para ka nagitanak na abalayan. Ang man yan, nakastuimatan, tinapasamak kan kuha na. Nagkas ang apasamak. Kaslasana nakapapatay. Huwag garon abalayan. Unay matlakit din aya. Ay na, kat no nagmayat pa iti saritaan, mi idirabi sakbay anaturaw. Agkat-katawa pa, yamang kan-kantsaw kanyak. Ang najigaya man, ti pamakada na. Hala, kita niya nga ron ngay. Kas nakunakaon, talaga kas tatibiyag. Dita amin, titurong tayaw. Iso na lang na talaga nga adda umununa, adamit maud-uday. Nasakit man, hanggang naskin nga klunan tayon ti amin. Nalabit, ngaging galangan dito itintid ti Diyos, abiyag ni Ricky, abalayan.
Miss F, pudno analaing nga uminom iti arak ti asawak, ngam uray no kasta saan da kami met abinaybayan. Kanayon na nga ununaan dagiti anak mi, sakbay ti mismo abagina. Kasta unay asakit ti kastoy anapasamak. Aging gaita ket kaslajak pay laeng maaklon ti amin. Awan pay makabulan manipod na itabon ni Ricky. Nagdakkel ti pannakaikawa mi nga agiina. Panagriknak ket adalaang itisibay mi ngem tinasakit saan min a makita pay. Makasarita ken makadenna iti kaanuman. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Glory. Ken ka pagayam, Glory. Makipagladingit kami itinasapa nga ipupusay ti asawam. Talaga anasakit ti mapukawan iti ipatpatag nang runa ket biglaan. Angam kas iti kanayon da nga ibaga, saan tayo atengal ti biag tayo? Bulod tayo laang daytoy. Ket no talaga adimtengan ti oras a panang isubli tayo nga rod. Nalabit nga ada napinpintas a plano ti Dios iti asawam, kastameten kada kayo nga inbati na. Patsak nga ininot yun tumatlaang amaaklon ti amin. Alakastan pagayam, Glory, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.